Здравствуйте, ребята! Сейчас я вам покажу пальчиковую гимнастику. Мы делили апельсин. Мы делили апельсин. Много нас, а он один. Это долька для ежа. Это долька для стрижа. Это долька для утят. Это долька для котят. Это долька для бобра. А для волка кожура. Он сердит на нас. Беда. Ой, беда, беда. Ну-ка, разбегайтесь, кто куда, куда, куда. Тотархолог әкиеті Шуар Тоук. Бұрын-бұрын заманда ешегенде әби білен бобай. Оларның Шуар Тоуклары болған екен. Бір заман Шуар Тоуклары юморка солған. Юморка ғади түгілді, олтын екен. Бобай юморканы ботып қораған. Бота олмаған. Әбиде ботып қораған, бота алмағаннар юмырканы. Бір заман тігінде білекегіне тышқан кетіп барады. Тышқанның құйрығы тиіп те кеткен, юмырка тегеріп түшіп, ботылған екен. Міне әби жылыйды, бобай жылыйды. Әтауқлары еткен, шуар тауқлары еткен. Елама бабай, елама әби, мен сізге тауғын салырмын, олтынны түгіл, ғәдіні салырмын деген.